Helo, Helen Lloyd yw i, a gyda fy ngŵr Alan, i ni'n rhedeg Bythynnod Tan Yr Eglwys yn Cilebebyll, Cyngor Castell Nedd a Port Talbot. Mae Tan yr Eglwys yn yng nghanol pentre bach Cilebebyll, rhyw ddwsyn o dau a hen eglwys Normaniaid. Ni uwchben Cwm Tawe a Cwm Nedd, cysgodi dan mynydd Marchywel. Mae yna lawer o deuluoedd yn dod i sefyll yma yn y Bythynnod. Mae yna lawer o bethau yma i blant i chwarae gyda, teganau a gemau. Mae'r plant yn cael dewis dod draw i fwyda'r ieir neu gweld y ceffylau. Ond tu allan i'r Gwyliau, mae yna falle pobl yn dod i feicio mynydd, neu yn dod i sioe yn Abertawe, yn aml yn dod ar teulu gyda nhw, ond hefyd gallu dod i gerdded y mynyddoedd lleol a'r llwybrau sy'n mynd o'r Bythynnod. Ni ddim yn bell o Abertawe, ond ni'n gallu cyrraedd rhan fwyaf o De Cymru ymhen rhyw awr siwr o fod. Mae dau fythyn gyda ni yma. Y mwyaf, sef y tîm mawr tlws. Dyna oedd yr hen ysgubor, ble o'n nhw'n cadw'r gwellt. O hynny'n cysgu 6 person. Wedyn ni dros nesaf, roedd yr hen dŷ ffarm. Ni'n galw fe tŷ bach twt. Mae'n cysgu 4 i 5 o bobl. Mae'r gymuned bach hyn yn Cilebebyll yn eitha clos. Mae pawb yn gyfeillgar iawn. Mae'r gwestion yn synnu bod pawb yn gweud helo ac yn cael sgwrs bach gyda nhw pan maen nhw'n mynd mas am dro yn y bore. Mae siwr gymaint i wneud yn yr ardal bach hyn. Chi'n gallu fynd o'r traeth yn Aberafan, lan i Parc Margam, wedyn i lan i wneud beicio mynydd, cerdded ar y llwybrau sydd yn mynd o hyd y Cymlasau neu ar hyd yr Afonydd. Mae'r Systrans Route, y bike tracks, maen nhw i gyd yn ble oedd y reilffyrdd yn rhedeg blynyddoedd yn ôl. Mae yna sawl rhaeadr yn yr ardal. Mae Aberdulais, ble mae olydd y Tin Plate Works, y Cefn Coed Colliery Museum, a'r hanes wedyn ni yn y Bati Nedd. Mae llawer i wneud yn yr ardal hyn, ond hefyd mae'n hawdd iawn i deithio i llefydd tu allan sy'n mwy adnabyddus falle. Mae gwahoddiad i chi gyd ddod o hyd i'ch Epig yng Calon Ddramatig Cymru. Dewch yn y clu a croeso i bawb.